Times Bangladecór hókumotoré teñdólla sáte cúkuriya, Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Añára eén hodún family ókkolor dol óir, zetará ehón be Bangladecór mazé aiyóre foóñsai gái, zetarár uore giyé de haliya Mondu townor 5 tarík August 2024 or modde military Mog bagire hand over gorí military dai goi, Mog bagir torfóttu Mondu townor uore drone ókkol, rocket ókkol, bom ókkol mari ze, e cót cót Rohingya ókkolore mari félaiye, ze uggwar goba, ze uggwar fuaye ehón zomadar nomaz fora félaiye, ze uggwar fuaye mori giyé goi, ze uggwar family relative ókkol ei rocket or gamore injury óiye, ze uggwar muk zimani loiyum, tará Arkanor zobinottún hondilla hijrot gorí aiccé de. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ji, wa alaikum salam. Bodda, añár nam Saiful Arkani, añí Rohingyar reporter. Añí onor ze hotágun hoiyum beggín record gorim, ar tamam duniyare deháiyum. Lekin onottú yíanor hono ezazot asé né duniyare deháibolla? Asé. Ji, oke, cúkuriya. Bodda, onor nam ki nam? Muhammad Hussain. Onor nam Muhammad Hussain. Oke, onor umor hoddúr óibo? 46 bosór. Accá, onor bafor nam ki nam? Nur Hussain. Nur Hussain, oke. One Bormattú Bangladecór mazé hoñtté aiccó? Añára haliya dinor 12taye góror mazé bát tat hái boiccí de. Ji. Boi baade ekkána gorí boiccí, boi baade 5 minit baade añár góror fúain maátte Mog bagi mariyóre kuwar fúain beggún ati niyóli giyé, uggwá gáli, uggwá gáli. Tarfore híin loi añára hospital giyé. Hospital ttu hoóde Bangladec loi zagói, Alhamdulillah. Bangladec loi hoóde fara aiccí, duñr duñr goi. Engotte engotte 5ta añára dorja sora lami giyé. Lami giyé baade añárare abar unti manúic añára aiyóre aró manúic beci beci manúic aiccí, saçor mazé aite ari. Te ari ere ze dum dum marer manúic ehón beggún mori giyé, ze ere tin kuri fañsalic zon mori giyé. Abar hottún baad maze 145 zon mori giyé, añára e dorjar mazé aiyí. Aiyóre Bangladecót foóñsi giyé. Ódi raitor 9taye Bangladec aiyí. Abar fua loire ere hospital ot giyé ailla. Mani guru sultan to loi gótona mikká ere añára fua ar ki Kiristán mane abar fua mara giyé. Accá, oke. Onor foribar mazé manúic hozon accíl? Añára te sozon, sozon mane mori giyé, gura. Hotte mori giyé? Gura hale dinor raitor 11taye mori giyé. Accá, zomadar nomaz hotte fora giyé? Zomadar nomaz 10taye. Accá, oke, 10taye fora giyé. Oke, onor góror mazé hattú guli mare, motor ókkol foijjé? Uggwá óilde Muhammad Kasem, uggwá óilde Roziya. Asma Bibi. Accá, Asma Bibi. Accá, oke, onor fúañti kuwate mane hozon foijjonto Bangladecór mazé dhokaisi boinno? Aró fúañti aró endilla teng, furi teng siri giyé de asé. Ere furi ere furi ere endilla mane duizon, añára gula fañszon. Endilla no ókkol no añára aiccí de, añára tuli de. Ki fañs family naki fañszon? Tin family mazé fañszon duk faiye. Accá, tin family fañszon duk faiye. Beggín mili onor buçor mazé hozon accíla manúic? Ek buçor mazé añára kula hal miliyóre 13 zon así. No, no, bun no. Accá, no loiyóre 13 zon accíla. Oke, cúkuriya. Te arekkán sual goittó saidde onore, onore edún hálot ókkol dekkón. Onor sukor muntú eilla hálot ede, Borma ede military hore, zeta amar onor rocket ókkol marer, Mog bagi. Military hore giyé? Military tara, tara marer de fúnir de, kintu dum gorí maille tarar ti military mare de, mare de ti banai. Ji. Mog bagi te dum gorí mare de, beggún manúic mori zai. Accá, oke, cúkuriya. Giyé de hali onor aibar thaimor modde military dekkó né? Military nai, nai, beggún Mog bagi mare de. Accá, oke, Mog bagi onora ki hoór aibar thaimot? Añárar Mog bagi kissú hoór de no fúni, mara dhoóñr dhoóñr hátiyar bum bari mare de, dhoóñr dhoóñr gorí. Accá, Mog bagi Bangladecór modde aái zaibolla buli hoóre onorare hoiyé niki? Mog bagi Bangladecót aibálla no hoóre, añára aiyé de, de dum dum mari mari, manúic mari félai de, saidot mari. Beci manúic mori giyé. Accá, oke, cúkuriya. Onora eto dhoilla hálot ókkol dekkó, onora ki zano né Bangladec, onora aigiyé goi ere, Bangladecót abar wafes Borma zai faribo de, onora dilor modde tamanna rakón? Yar dilor modde tamanna nai de, itara Mog bagi ar era ar Rohingya ore mere bala bala. One ki ummid rakó né Bangladecór hókumote onorare ere tákibolla zaga dibo de hégan? Yar añí keéngori zana za, tumi ere. Accá, oke. Te arekkán sual goittó saidde añí onore, onora ede Bangladecór mazé onora aigiyé goi. Onora héilla sukor muntú onora farilla, hodún foijjonto manúic onora dhokaisi boinno? Ó, aró beci beci gonibar nai, gonibar nai, ikkatte ikkatte asé de, ek góror mazé 10 family, 20 family, bore, ato bore, fuaille bore, ere bát pani nai, onor dhoilla sóor de foran bazar de, gori gori. Ekkán góror mazé óile 20 family, 40 family endilla. Añára Rohingya, Rohingya zetará Bangladecór mazé giyé de háli 1000 Rohingya ókkol asé, añára beci family ókkolore rabata goijjí. zetarár hálot militari janta dahá no zar, beggín Mog bagi ókkol. Mog bagi ókkole crimes against humanity, war crime, genocide goríyore duniyattu dahár. Ar dháktu drama goré international community-r muntu. Ehóno thaimor modde UN ottu urgently action lon sá, Arkanor Rohingya beggín hótom gorí félar. Arkanor zobinor modde giyé de háliya yó, to, 117 Rohingya ókkol on the spot or modde rockets ókkol, drones ókkol mariyore, furaiyore mari félaiyé, zetarár añára asé video ókkol, evidence ókkol, gobá ókkolottu añára zani faijjí. Ar ehón itarar Rohingyar activist ókkol, dec bidecor Rohingya ókkol, zigín dokasi boni zargói ar Bormar modde asé, itarar ikká hámica nozor rakón sá, insán ókkol igín Bangladecot ai zargói. Na to itara gar hol loi ai faijje, na to kessú loi ai faijje. Ziyán UN or torfóttu urgently, immediately insán ókkol igínore táki fare de, Bormat óilok, dokasi sekkán óilok, zere óilok, insán ókkol táki fare de, basi fare de, inor bebosta gán gorí dibolla buli ore UN ore request goré sár ar Rohingyar harek zonore. Añí Saiful Hakkani, Rohingya reporter. Okay.